салом, рӯйдодҳои ахири Тоҷикистон ва ҷаҳон дар барномаи ахбори озодӣ. Ман Зарангези Наврӯзшоҳ ва нигоҳе ба чанд мавзӯи барномаи имрӯз 2 ноябр. ҳамла дар рӯзи рӯшан ба хабарнигорон, вале беҷазо мондани гунаҳкорон. Чаро милисаи тоҷик онҳоеро намеёбад, ки хабарнигоронро мезананд? хоҳиши пайдо кардани ҷинояткор, хоҳиши пайдо кардани гунаҳкор вуҷуд надорад. дар ин ҳолат баҳона хеле зиёд мешавад. чаро муҳоҷирони тоҷик бо вуҷуди маоши камтар дар муқоиса ба Русия ба Қазоқистон мераванду онҷо кор мекунанд? Иҷа ҳамин қаш хубае ки ҳамин милисош ҳам намесиҳанд, як аз кор надорад. ва хабарнигори украинӣ мегӯяд бояд таҳқиқ шавад, ки оё воқеан дронҳои эроние ки Русия бо онҳо Украинаро вайрон мекунад дар Тоҷикистон тавлид мешаванд? имрӯз 2 ноябр рӯзи хатми беҷазоии ҷиноят алайҳи журналистон аст. дар Тоҷикистон ки дар як муддати кӯтоҳ якбора 7 журналист пушти панҷара рафтаанд, ин мавзӯъ доғ шудааст. коршиносон ва созмонҳои журналистӣ дар кишвар аз норӯшаниҳо дар қазияи хабарнигорони боздоштшуда ва афзоиши бо суръати фишор ба журналистон изҳори нигаронӣ мекунанд. бо гузашти чандин моҳ мавридҳои ҳамла ва латту кӯби хабарнигорон ҳам ошкор нашудаву ҷинояткорон беҷазо мондаанд. Алишер Зарифӣ ва Амир Исоев дар ин бора гузориш доранд. дар ин гӯшаи шаҳри Душанбе тақрибан ним сол пеш ба хабарнигорони радиои озодӣ ва настаяши Времия ҳамла карданд ва дурбину телефонҳояшонро ҳам рабуданд. мақомоти интизомӣ мегӯянд, то кунун натавонистанд муттаҳамон ба ҷиноятро пайдо ва дастгир кунанд. худи вазири умури дохилӣ ваъда дода буд, ки ҳамлагарон беҷазо намемонанд. махсусан ҳамин ҳодисае ки сар задааст, ман чандин маротиба дар ҷаласаҳо ба сардори рависати корҳои дохили шаҳри Душанбе супориш додам, ки зери назари ман мешавад. тафтиш мекунед, ҷустуҷӯ мекунед, дастгир мекунед. ба гуфтаи коршиносон, зоҳиран мақомоти интизомӣ худашон намехоҳанд муттаҳамон ба ҷиноятро пайдо кунанд. ҳар як ҳодисаҳое ки як кас як нафари дигар таҳқир карда бошад, агар ва ин таҳқир бахусус агар таҳқир нисбати занҳо рух дода бошад, дар як рӯз ду рӯз аллакай он одамои гунаҳкоро пайдо мекунанд ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ эълон метиҳанд, ки мо пайдо кардем. ва ин худ нишонаи он аст, ки дар сурати зарурӣ инҳо метавонанд ки хеле тез кор кунанд, хеле тез пайдо кунанд ҷинояткорро. вале дар ҳолате ки хоҳиши пайдо кардани ҷинояткор, хоҳиши пайдо кардани гунаҳкор вуҷуд надорад, дар ин ҳолат баҳона хеле зиёд мешавад. хабарнигороне ки ҷабр диданд аз ҷараёни тафтишот розӣ нестанд. дар давоми 2 моҳи аввали баъди рух додани ҳодиса мақомот гуфтанд, ки парвандаи ҷиноӣ кушоданд, моро чанд бор даъват карданду баёнот гирифтанд, пурсиш гузаронданд ва бори охире ки ман дар шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Сино 2 будам, онҷо гуфтанд, ки муҳлати тафтиши пешакӣ 2 моҳ аст ва парвандаро ба архив ва ё ба бойгонӣ мефиристанд. баъд аз ин дигар мо дар бораи тафтишот дигар чизе намедонем, ба мо ҳам чизе нагуфтанд. муфаттиши парванда аз шарҳи парванда худдорӣ кард ва ба радиои озодӣ гуфт, ки дар ин бора фақат бо вакили дифои хабарнигорон суҳбат мекунад. рӯшан нест парванда чӣ розу асроре дорад, ки муфаттиш аз гуфтанаш меҳаросад. дар ним соли гузашта дар Тоҷикистон 7 рӯзноманигор ва блогер дастгир ва 3 нафари онҳо маҳкум ба зиндон шуданд. ҳамаи онҳо паси дарҳои баста муҳокима шуданд. коршиносон инро фишор ба ҷомеаи хабарнигорӣ мешуморанд. бидуни шак паси дарҳои баста баргузор намудани мурофиаҳои судӣ зимни баррасии парвандаҳои ҷиноятии гӯё журналистон падида ва зуҳуроти хуб нест ва баръакс аз набудани иродаи сиёсӣ гувоҳӣ медиҳад. ба фаъолияти касбии журналистон ва умуман фаъолияти интеллектуалӣ ва эҷодӣ таъсири манфӣ мерасонад. созмонҳои ҳомии ҳуқуқ ба мисли дидбони ҳуқуқи башар, созмони амният ва ҳамкории Аврупо
ва сафоратҳои кишварҳои ғарбӣ борҳо аз ҳукумати тоҷикистон хостанд фишору таҳдид ба хабарнигорон ва боздошту зиндонӣ кардани онҳоро баст кунад. басташавии ширкату корхонаҳо ва таъсири фишору таҳримҳо ба иқтисоди Русия талоши муҳоҷирони тоҷикро барои ҷустуҷӯи кор дар кишварҳои дигар бештар кардааст. бархе аз муҳоҷирони аз Русия баргаштаи тоҷик кӯшиш доранд роҳи сафар ва кор дар Аврупоро пайдо кунанд. аммо ин роҳ осон нест ва роҳи осонтар барои аксар бекорон Қазоқистон аст. инҷо муҳоҷирон агарчи кори сердаромад надоранд, аммо мегӯянд ба фарқ аз Русия зиёд таъқибу фишор намешаванд. ҳамкорони мо Мулло Раҷаб Юсуфӣ ва Фарзон Муҳаммадӣ дар бораи кору зиндагии муҳоҷирони тоҷик дар Қазоқистон қисса мекунанд. бозори умдафурӯшии Шағин дар шаҳри Остона пойтахти Қазоқистон. инҷо макони дарёфту кору даромад барои даҳҳо муҳоҷири тоҷик аст. ҳамза Бобоев шаҳрванди 35 солаи Тоҷикистон муддате пеш ба Остона омад. мева мефурӯшад ва гоҳҳо боркашонӣ ҳам мекунад. ҳамза пештар дар Русия кор мекард. чанд сабаб ӯро маҷбур кард ки макони корашро иваз кунад. пеш Русия ма Соч мерафтам. хавҷа чихегум камтар ойликш зиёдтар соза. масъалаи ойлики иҷаш хай камтар кама Қазоқистон. мешава соза. иҷа ҳамин қаш хубае ки ҳамин милисош ғам наметиҳанд. як аз кор надорад. хай ки Россия чи хеле ҳамин ҳар як кӯчашта ҳамин мегиранд мебаранд. дел документ ҳам дошта бошӣ 3 соат 4 соат суткош қатӣ ждад мекунӣ ки кай проверка мекунанд документҳои шуморо ҷавоб битиҳанд. ҳамза Бобоев در روسیه ماهانه تا 70,000 روبل پیدا میکرد. حالا در قزاقستان 40,000 روبل کار میکند. دیگر مهاجران تاجیک هم میگویند درآمد آنها در قزاقستان کم است ولی فشارها نیز کمتر. روزی باشم 2 سال 3 سال شه باشه پرای. اما ما استرکادم چی میکنم؟ این قطع کار میکنم دا دکم کار میکنم بچه‌ها رو میکنم. کار میکنم قطع بچه‌ها بسیار مثلا در استرکا 100 نفر باشه 100 نفرش 80 نفرش توجیه کنه. اما وقت مادم اینجا فرقش کم میشه. اینجا کارش ساز بود، بعد میلیساش غم نمیده فقط. پروپیسکاش نقض بود. بعد گراجدان سکرتین. قناعتمندی نسبی مهاجران در حال است که سالانه چندین نفری آنها برای نقض قاعده‌های بود و باش از قزاقستان اخراج می‌شوند. ماه ایون امسال 48 شهروند تاجیکستان و ازبکستان از قزاقستان رانده شدند. مهاجران تاجیک در پایتخت قزاقستان بجز از بازار در ساختمان هم کار می‌کنند. بعضی آنها بعد اخراج از روسیه مجبور شدند که به قزاقستان بیایند، از جمله کامران رجبزاده که در 5 سال آینده حق ورود به روسیه را ندارد. روسیه مثال نسبت به قزاقستان خیلی مثال چون پیشتر مثال گپ سومش مثال گپ سازتره خیلی وضعیت مثال گپ نشد دکومنتاسیش به حد مثال قینه مثال کلیک کلون در کار خیلی سر دکمنت نداشته مثال دیپارتاسیا کردن ما خیلی به همینجا مجبور شدیم مثال جمعه مهاجران تاجیک در آستانه تلاش میکنند سرجم باشند، از جمله به واسطه گروه‌ها در شبکه واتساپ. عبدالوهاب تاجیف یکی از فعالان مهاجران میگوید آنها کوشش میکنند مهاجران تاجیک در حالت دشوار تنها نمانند. شماره مهاجران تاجیک در شهر آستانه معلوم نیست. خدمات مهاجرت تاجیکستان ماه ایول امسال گفته بود در قزاقستان 10,500 مهاجر تاجیک زندگی میکنند، اما به گفته همصحبتان ما این شماره بیشتر و در حال افزایش است. برنامه را ادامه می‌دهیم.
دمیتری گوردن یک خبرنگار شناخته اوکراینی ادعا دارد که تاجیکستان به روسیه درون و یا پهپادهای ساختی ایران را می‌فروشد و نیروهای روسیه این درون‌ها را برای محو زیربنیادهای مهم به کار می‌برند. دمیتری گوردن در صحبت با بخش ازبکی رادیوی آزادی گفت که در یکی از مصاحبه‌هایش اشتباهی گفته است که این درون‌ها استحصال ازبکستان هستند. всему миру известно, что в Таджикистане تمام جهان خبر دارد که در تاجیکستان کارخانه استحصال درون‌های ایرانی وجود دارد. تمام جهان می‌داند که روسیه از ایران درون‌های ایرانی می‌خرد. با کمک درون‌های ایرانی روسیه اهالی ملکی اوکراین را می‌کشد و زیرساختارهای کشوری ما را بمباران می‌کند. همکاری ما از دمیتری گوردن همچنین پرسید که وزارت امور خارجه تاجیکستان ادعای او را رد کرده است و گفت که دوشنبه به هیچ کشور سوم اسلحه نمی‌فروشد. پاسخی را به این سوال همراه می‌بینیم. من از جامعه جهانی دعوت می‌کنم که یک تحقیقات را برگزار و معلوم کند که چه نوع درون‌ها در تاجیکستان استحصال می‌شوند یا می‌شدند. در خاک تاجیکستان کارخانه کدام کشور جای داده شده است و درون‌های استحصال شده به کجا برده می‌شوند. من معلومات این را دارم که ایران در تاجیکستان کارخانه استحصال درون را به راه مانده است. من همچنین معلومات دارم که ایرانی‌ها درون‌های خود را به روسیه می‌فروشند و روسیه خاک اوکراین را با درون‌های ایرانی بمباران می‌کند. همکاری ما از بخش ازبکی همچنین نظری خبرنگار اوکراینی را که در کشورش و روسیه هم معروف است درباره صحبت امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان پرسید که چند پیش در یک نشست در شهر استانا با مراجعت به رئیس جمهور ولادیمیر پوتین گفت روسیه نباید با کشورهای سابق شوروی مثل آن سالها مناسبت کند. Я с большим воодушевлением услышал, что сказал в адрес صحبت‌هایی را که پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان در مراجعت به پوتین گفت با روح بلندی تماشا کردم. من پررد درک می‌کنم که فاشیسم پوتینی نه تنها به ما اوکراینی‌ها بلکه به دل همه سابق شوروی‌ها هم زده است که تمام این سالها موضع‌گیری شاونیستی بزرگمنشی قدرت طلبانه روسی را تحمل کردند. قهرمانی اوکراین که به حمله های روسیه مقاومت نشان داده فداکاری بی‌مثل را به نمایش گذاشت به دیگران هم نمونه عبرت شد چون آبروی روسیه ساخته‌کاری شده بود. دولت روسیه یک کشوری ساخته و تخیلی است. همه شهر و دهاتش ظاهر پرستی است و ارتشش هم یک ساخته‌کاری واقعی است که هزارها بار غارت و خرید و فروش شده است. ما حال این ارتش را در میدان و جنگلزارهای اوکراین دیدیم. از این رو سابق رهبران جمهوری‌های شوروی که حالا دولت‌های مستقل هستند از نمونه اوکراین روح بلند شدند و فهمیدند که وقتی آن آمده است که به پوتین و روسیه جایشان را نشان دهند. دمیتری گوردن خبرنگار اوکراینی درباره بیانیه امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان صحبت میکرد که چند پیش به ولادیمیر پوتین گفت که روسیه باید کشورهای خرد شریکش مثل تاجیکستان را احترام کند. آژانس مبارزه با فساد در قزاقستان خبر داده است که در دایره پرونده غیرت ساتیبولدی جانی پرزیدنت پیشین نورسلطان نظربایف با مبلغ 230 میلیون دلار جواهرات از خارج به این کشور برگردانیده شده است. به اطلاع آژانسی این جواهرات در کشورهای خارجی دور پیدا کرده شده است. قبلا کمیته اموال دولتی و خصوصی گردانی قزاقستان خبر داد که دارایی‌های غیرت ساتیبولدی به نفع دولت مصادره شده‌اند. طبق اطلاع رسانه LLC 3,084,893 سهمیه عادی قزاق تلکوم دولتی گشته است. دادگاه در شهر استانا غیرت ساتیبولدی را عیبدار و 6 سال زندانی کرد. برادرزاده نظربایف در از خودکنی بیش از 40 میلیارد تنگه عیبدار میشد. خود او پیشتر در دادگاه غارت مبلغ‌های شرکت‌ها را اعتراف کرده بود.
سپاس از همراهی بیننده عزیز. خبرهای بیشتر با عکس و ویدیو را در سامانه ما و در